ku abanyagihugu bafise amatungo mu gasenyi hafi y'ikirimbacu mukuru w'igihugu ngo bamaze igihe basaba gutunganirizwa bavuga ko batangazwa no kubona ikete rivuga uko ubutunganirizwa ryatewe ko umukono ku wa mirongo ibiri na gatanu uruhesha bibiri na mirongo ibiri na rimwe ryaranyegejwe rigashingwa ahabona ubu mu gihe intumbero yatanzwe itubahirijwe mu kiganiro y'abamenyesha amakuru kuri ubu wa kane emmanuel niyo mugabo wasabikira abafisiye amatongo muri icyo kibanza akaba yasiguye ko iryo kete rivuga ko ayo matongo atunganywa neza hakabaho ibice baha leta n'ibyo basigarana ngo binyuranye no kubaha imizirikiro bagaca bagenda nk'uko abivuga bakaba basaba umugwi bujejwe kubatunganyiriza washyizweho na leta gukurikiza iby'umukuru w'igihugu cy'uburundi evariste yashimiye yategetse mu yandi makuru ariko aravuga cyane ibiturire mu nzego z'ubutungane kudashyira mu ngiro imanza zaciwe kuvuguruzanya ku ngingo zafashwe hagati ya sentari nkuru ya kirundo na sena risubiramo imanza ya ngozi ni bimwe mu bibazo byashyikirijwe umuhuza w'abarundi wa kane mu nama yo kumviriza ibibazo bihanze abanyagihugu yabereye ku mugwa mukuru wa kirundo bashikirije kandi ikijanye n'amande y'umurengera atangishwa abantu atategeko riyagenga umuhuza w'abarundi akaba yasabye ubutungane kwikubita agashi bugatunganiriza ababwitura n'abo bacamanza abadomwa ko urutoki ngo mu kurya ibiturire eduard ngwimana akaba yabasabye ko bukurikiranwa ibyo akaba ari byo yatangaje ubwo yari ko arabonana n'abo banyagihugu iyo makuru avugwa ingozi hatangujwe kuri uwa kane isekeza byo gucandaga inka imene n'intama bazikingira indwara y'inyonko yo mu kiyaya cya lifuti indwara yatumye hafatwa ingingo zo kubuza kubaga hamwe no kugurisha ibyo bitungwa icyo gikorwa cyatangujwe n'umuyobozi mukuru hajejwe ubworozi mu bushikaranganzira bujejwe ubworozi ari kumwe n'umunyamabanga nawe igarizwa mu bushikaranganzira bw'intwaro hagati mu gihugu Nkuru nziza uwo muyobozi mukuru akaba yamenyesheje ko aborozi bazoroswa izo nshansho gushika ubu hari hamaze gupfa inka zirenga amajana ane hamwe n'impene n'intama zirenga amajana abiri zitanwe n'iyo nyonko mu yandi makuru ariko aravugwa irya nino mu yandi makuru ko cyane ngira nkubwire nino nkuru igezwe ko iriko iravugwa aho repubulika na demokarasi ya kongo n'u rwanda bumvikanye ko igisirikare cy'akarere kizogwanya iyo mihari ni amakuru hejuru kudushyikira kano kanya ko repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu biganiro biri ko birahuza igihugu cy'u rwanda na repubulika iharanira demokarasi ya kongo ku bijyanye na dosiye ya emuventi turi wa na efudereri mu gihugu cya ngora bumvikanye kuri uwa mbere kuri uwa kane genekerezo rya mirongo ibiri na rimwe mu kakarubiri na mirongo ibiri na kabiri ko igisirikare cy'akarere cyashyizweho mu nama y'abakuru b'ibihugu bya yase co kwihutira kurungikwayo ariko kikagwanya imigwi yose y'iterabwoba iriyo na cyane cyane emuventura irwanya ubutegetsi bwa kongo na fpr irwanya ubutegetsi bwa kagame mu rwanda uwo mugwi munini ugizwe n'impande zombi zasabye muhuza lorenso gushyira ingufu mu irungikwa ry'abasirikare b'akarere kurwanya iyo mihari ikindi wasabye umuhuza lorenso E, yasavye kugena umukomiseri azoza kuraba ko ivyo kongo yagiriza u rwanda ari byo bakaba bamwijeje ko umutekano omukomiseri nabo bazobona bari kumwe uzoba ukwiye kandi ko bisabwa vyose kugira ngo bashike ku rubuga vyoroshye bizokorwa kugira ngo e, bashike kwihangiro ry'igikogwa ry'igikorwa batanguye ibyo bibayeho inyuma y'aho umuvugizi wa leta ya eri patrick muyaya abwiye abamenyesha amakuru ko atabiganira leta izogerana n'umwari emu mirongo ibiri na gatatu mu gihe ngo utarasubiza igisagara cya bunagana hamwe n'utundi duce twose umaze gufata ahubwo ko azoshira mu ngiro ibyahurijwe ko n'abakuru b'ibihugu bya EAC mu nama yabahuje mu byo bashyitse ko hakaba harimwo gushyiraho igisirikare cy'akarere kizogwanya imihari y'abagwanyi yose ifise ibirenda mu buserebwa repubulika n'iya demokarasi ya kongo naho bahisemo iyo nzira y'umuheto umukuru w'igisagaraca umukuru w'igihugu cya uganda niwe yereka Kaguta museveni akabona ko inzira y'ibiganiro ariyo irashe kuko ngo ibibazo byose ntibikemurwa ngo ntibikemurwa n’intambara ahubwo ko bimwe biherera mu biganiro ibyo akaba yabibwiye intumwa za giseke yari yatumye ko ngo abahe impanuro z'uko yumva ikibazo cyahe mu venturi wacu turi guha umuti nk'uko bivugwa na patirike muyaya avugira repubulika iharanira demokarasi ya kongo ku bwa bibiri mirongo ibiri na gatatu bo bakaba bavuga ko biteguye guhangana n'igisirikare cya kongo inyuma yo kumenya ko efandasi iri ko yitegurira guhangana bikomeye n'uwo muhari nk'uko biri mu rwandiko basohowe n'uwo muhari kuri ubu wa mirongo ibiri umukakarubiri na mirongo ibiri na kabiri ku kijyanye n'uko ayo muventuro uwo yohereka urebye isagara cya bunagana hano bakabona kuganira na leta ya eri dese umuhare wa muventuro uvuga ko utazorekura icyo gisagara hamwe n'utundi duce bamaze gufata kubera ko leta imaze kubabesha kenshi ibasaba kuva mu bice bamaze gufata ibasezeranya ibiganiro ariko

inama umukuru w'igihugu cya somaliya yatumiyemo n'umwiherero w'abakuru b'ibihugu indwi bigize umuryango w'afurika y'ubusaruko cyane intumwa zabo uwo mwiherero ufite intumbero yo kurabira hamwe aho isoko rusange no guhanana ibidandazwa amakuru n'amatagisi atanzwe muri uwo muryango urigeze umukuru w'igihugu cya somaliya hasanishije muhamud wowe yifuza ko abo banyeshubahiro bagenzi we bamufasha igihugu cyiwe kikemerewe nk'ikigira umunani muri ayase perezida hasa hasanisha muhamud yamenyesheje mu itangazo yashize ahabona ko hamwe igihugu uciwe cyemerewe kizungukira byinshi mu by'ubudandaji no gukorera hamwe n'ibindi bihugu bitekenewe ko hasanisha muhamud abonana kandi na bagenzi we harimo n'umubanyi wiwe wa kenya uru kenyatta uyu ni nawe atwara uwo muryango wa EAC naho ibyo bihugu bibiri bifite ibyo bipfa bifatiye ku migendera umukuru w'igihugu ca somaliya muhamud azotanga kandi icese urwandiko rusaba kandi gwerekana ko ico gihugu ciwe cifuza kwinjira muri ayc umwe mu bategetsi ba somaliya atashimye ko amazina yiwe amenyekana yabwiye itangazamakuru ko naho ico gihugu kigifise ingorane zitari nke ko ciyemeje gukorana n'ibindi bihugu kandi ko kimaze kuronka n'abagishigikira muri ubwo rugendo rwo kwemererwa muri EAC abahinga berekana ko ikibazo c'intagondwa z'abael-shabab ari mutima kandi ko perezida wa Somalia agifatira ko mu gusaba kwinjira muri ac kugira bagenzi we bamufashe kugwanya izo ntagondwa kuko zibangamiye n'umutekano w'ibindi bihugu somaliya gihanganye n'intagondwa za al shabab mu myaka irenga cumi iheze kandi izo ntagondwa ziramaze no kugaba ibitero bitari bike muri kenya no mu buganda ibihugu bibiri biri muri EAC ibindi bihugu bishobora gushigikira somaliya ni abasirikare bagiye gucungira amahoro n'umutekano muri ico gihugu muri ivyo harimo ubuganda kenya n'uburundi no biteekanijwe kandi ko perezida w'uburundi evariste ndayishimiye ashikiye uburongozi bwa eac mu kiringo cy'umwaka wose guhera kuri uyu wa gatanu no, atagihindutse ni ikibanza president wa perezida wa kenya ku bihugu indwi bigize eac somaliya kandi gifitaniye imigenderanire myiza n'ibihugu muri yamara mu mwaka na gatandatu icyo gihugu ca somariya caragerageje kwinjira muri eac amashiramwe yigenga mu karere aravyiyamiriza icyo gihe ayo mashami yagera ndetse n'inzandiko byerekana ko kimwe mu bisabwa ko igihugu cyemerwa muri eyase ari uko kiba gifite umutekano cyubahiriza agateka na muntu demokarasi n'intwari rusange icyo gihe icyifuza cya somariya canigiwe mu menshi ubu amashami yigenga ntacu arabivuga ko inama isanzwe igira mirongo ibiri na kabiri y'abakuru b'ibihugu vya ac itegekanijwe kuri uyu wa gatanu yarusha muri tanzania ahari icicaro gikuru ca ac abakuru b'ibihugu ijwi ry'amerika ryamenye ko bamaze gushikayo ni evaliste ndayishimiye w'uburundi uburukenyata wa kenya yowereka guta umuseveni w'ubuganda na samia hassan perezida wa tanzania yakiriye abo banyacubahiro bagenziwe mu bandi bamaze gushikayo harimo edoward ngirente umushikiranganji wa mbere w'u rwanda yaserukiye perezida paul kagame jean michel samarukonde umushikiranganji wa mbere wa congo yaserukiye perezida felix antoine Tshisekedi barbara marial benjamin umushikiranganji ajere karere ka eyas muri sudani y'epfo yaserukiye perezida saluvaki bose bemeje ko ibihugu vyabo bibwirizwa gushiramwo inguvu mu gukura mu nzira inzitizi zikihari zibuza isoko rusangi rusange n'ihanahan dandazwa ndetse n'uruja n'uruza rw'ubuzi imitahe n'abantu ata na n'amatagisi canke viza barinze kuriha mu mwiherero wabaye kuri uyu wa kane umukuru w'igihugu ca Somalia yari ndorerezi